Hallelujah. Now ithi ke ngoku masiyigcine ngenkathalo inhliziyo yethu. Hallelujah. Ngoba apha kuyo kukhona imeko zobomi. There are issues of this life. Jesus. Hallelujah. Amen. Inhliziyo xa uyijonga ngokwebiology kuthiwa lilungu eliphampa igazi It is, emzimbeni. amen. A Hallelujah. heart, it pumps blood. Amen. Amen. So it supplies Izisa, zonke organs egazi. amen. It brings blood to all organs. Ingqondo is supplied by the heart. A mind is also supplied by the If heart. ever the supply cuts off Ukuba kuye kwanqamuka ke i-supply to kulaa mthambo uya engqondweni, to that vein that goes to a ithi ke mind, ngoku lo mntu angasafarisha le nto kuthiwa i-brain damage, that person can suffer a brain damage because igazi khange liflowe liye. because the blood is unable to flow to the brain. So apha xa ifanekiswa ke ngoku intliziyo ibonakaliswa as the engine of a human being. Now, a heart is likened to an engine of a human being. Hallelujah. Amen. Now the engine, if ever ayikho emotweni, If there is no engine in a car, it means imoto will never run. amen, a car will never work. Amen. So everything in the car is connected to that engine. Yonke into ke emotweni ixulumene For the kwinjini. car to move, Ukuze ke imoto ihambe, the engine has to be there. i-engine kumele ukuthi ibe khona. So nenhliziyo injalo ebomini So bethu. is your heart in our lives. Ithi ke ngoku iBhayibhile masiyigcine The inhliziyo Bible yethu. says, let us keep our Ngoba heart from kuyo foolishness, izinto okanye imeko zobomi because from it flows the Zipompoza. matters of life. enhliziyweni. Amen. Kuyo yonke into onoyigcina. In everything that you can Ithi watch, iBhayibhile but take heed of the heart. the Bible says, keep watch of your heart. Hallelujah. Ngoba uba uyenzanga loo nto, If you did not do that, kunezinto ezingangeke zenzeke there are kakuhle. things that may not be done right in your life. Ithi iBhayibhile kufuneka uyigcine inhliziyo yakho, uyigcina njani? When the Bible says, keep your heart with all vigilance, Ngoba how do you do that? kunezinto ezizayo enhliziyweni. Because there are things that comes from to the heart. Uzigcina njani kwezo zinto? Amen. How do you protect yourself from those It things? means inhliziyo inamasango anawo. The Bible has compartments. Now if ever kukhona la masango enhliziyweni, If there are these compartments in your heart, kumele ukuthi kubekho nogada kula masango. amen, that means there needs to be watchers of Azogada this izinto gate ezithile ukuthi mazingangeni. to watch some things not to get Nokuthi in, izinto ezithile ukuthi mazingangeni. and for things not to get out. The book of Mark chapter 7. Ncwadi kaMarko From verse chapter 20. 7 from verse 13. We are still in this topic of the issues of the heart. Amen. Siselapha ke kumba wezinto zenhliziyo. Hallelujah. Inhliziyo. Amen. A heart. Yabona xa kuthethwa ngenhliziyo, When we speak about a heart, kuthetha ngento enzulu kakhulu. amen, it is something that is very deep. Hallelujah. Endeke wathetha ngezinto mama. Amen. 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 Into endithela qatha apha enhliziyweni ndithi apha kum ukuthi le nhliziyo abanye abantu banika ezinto kuthiwa zii-feelings. Amen. A heart can give you what is known as feelings. Athi umntu unee-feelings zakho ngenxa yale nhliziyo. Amen. People can say they have feelings for you because of their heart. Amen. Amen. And the problem with the feelings ayizozakhe ukuthi ayizozakhe ukuthi zezakhe. Amen. I have feelings for you, which is Amen. I have to offer you these feelings Kumele ukuthi ndikunikeze ke so ezimvakalelo that you can feel the same way that I feel. ukuze uve ngehlobo endiva ngalo. Now abantu benhliziyo bayenza imarketing, bakhona abantu abenza imarketing and into abayithengisayo bathengisa ii-feelings. Amen. What they are selling are feelings. So enhliziyweni kuba khona ezazinto, there are sales people that Amen. find kukho no-salesmen There are salesmen. banento abayithengisayo, There is something that they are selling. bathengisa inhliziyo. Ingabe uzayithenga na? You going to buy As this feelings. heart? Are you going to buy this feeling? Ngoba ukuthengisela into esenhliziyweni yakho. Because he's selling something that is in his heart. Cela ufunde Mark chapter 7 from verse 20. Kanti ukho Amen. uyangileta uyangileta.
Asayila. Siyafunda incwadi kaMarko isahluko sesixhenxe verse ngamashumi 20 verse 20. Yes. Wayesithi ke into ephumayo emntwini yiyo leyo emenza inqambi umntu. Kuba ngaphakathi Verse 19. Kawuqala kwa 19. verse 19. Yes. Ngokuba akungeni khona enhliziyweni yakhe kungena esiswini ize kuphume kuye endaweni esese ezihlambululayo zonke izifo. Okay. Verse 20. Wayesithi ke into ephumayo emntwini yiyo leyo emenza inqambi umntu. Okay. Kuba uYesu uhlangana nabantu bathi abafundi bakho Yesu abahlamba izandla xa bezawutya. Amen. Jesus meets with the crowd, and this crowd says the disciples of Jesus don't wash their hands. Amajuda athi loo nto is considered to be inqambi. Amen. Uthi ke ngoku uYesu kubo no, ayinangxaki kakhulu into engenayo. Amen. Jesus says something that gets in is not too dangerous. Into enengxaki le iphumayo. Amen. But what is dangerous is what gets out. Uthi le ningenayo nina misithi kutyiwa ngezandla ezingcolileyo. Uthi ayinangxaki kakhulu. Amen. Kodwa kukhona izinto ezilapha kuthi But there are things that are here in us ezenza umuntu abe yinqambi. that can defile us. Funda. Verse 21. Kuba ngaphakathi kuyo inhliziyo yomntu kuphuma izingcamango ezimbi. Okay, iBhayibhile kula Proverbs chapter 4 ithe igcina inhliziyo yakho for out of it there are issues of life. Amen. Now I just want to demystify le nto kuthiwa zii-issues of life uba zeziphi so that you understand. Ndifuna Kwasintoni. kubeka gabalala what are issues of life Yes, so that we can funda. all understand. Yes. Verse 21. Kuba ngaphakathi kuyo inhliziyo yomntu kuphuma ingcamango ezimbi, okukrexeza, omibulo, okubulala, Okay? obusela, okubawa, So as- okungendawo. Azikho ngaphandle ezo zinto ziphi? These things are not outside but they are within. So the danger with those things that are within, Ubungozi ke bezinto ezingaphakathi it is when they come out. ikuxa ziphuma khona. Be careful, be careful of a murderer. Amen. Uba mqaphela umuntu ongumbulali. Kufuneka imurderer uyibambe ingekenzi. Amen. You need to, Because xa kuphuma ukubulala enhliziyweni because kuphuma sekugqityiwe. when the murder comes out of the heart, Sekuplaniwe ngoba inhliziyo it is an operating table. amen. A heart is an operating table. It is a table of planning. Amen. Indawo ke yokucabanga. So now xa kuphuma okwakubulala ke ngoku sekuphuma When enhliziyweni. that murder comes from the heart, Sekuphuma into enamacebo amen, phakathi. it is something that has planned Ukuba sizawubulala njani. that on how we are going to kill. So meaning Ukuthi you have a huge problem unengxaki enkulu if khange ukubambe ukubulala usengaphakathi. if you never captured it while the murderer is still inside. Yithi ngegama likaYesu. Yitsho wena lethi ngegama likaYesu. Hallelujah. Zikhona into ezilapha enhliziyweni. Amen. Okay. Funda. Verse 21. Verse 22. Obusela 21. kuba ngaphakathi kuyo inhliziyo yomntu kuphuma ingcamango ezimbi, obukrexeza, omibulo, okubulala, obusela, okubawa, okungendawo, inkohliso, ubukrelejo, umona, ukunyelisa, uburhatsha, ukuswela ukuqonda. Yes. Verse 24. Esukile apho waya emideni yaseTire neyaseSidoni. So I just want us to have this understanding yoba if asiyigcini inhliziyo yethu, If we do not watch our hearts, it means ezi zinto singayigcini kuzo inhliziyo, they will end up coming out of us. amen, ezi zinto zizawugcina zisibuyela. And we will end up doing the things that we
ebesizibona ukuthi bekungamelanga ukuthi siyazenza, Amen. We end up doing some things that we're not supposed to do. because inhliziyo has an ability. Amen. Inhliziyo ke inobukhona. Ngoku ndingenayo apha enkonzweni ndiboniswa le nto kuthiwa yi-abyss. Amen. I was shown an abyss. Nama niyayazi i-abyss? Amen. Umntu uyazi i-abyss? Umgodi ongenamkhawulo, Amen. okanye umgodi ongafikiyo ezantsi. Uba uyehla umphelo, ukhona laa mgodi uSathane azawujulwa kuwo for 1,000 years. And Ithi laa mgodi awupheli, ithi uSathane uyehla wehla umphelo. It is an abyss. Inhliziyo yinto enjalo, it is an abyss. a heart is something like an abyss. Now awukwazi ukupredicta uba izawuthini. You cannot predict on how it will Uyibona respond. xa seyenzile uba kanene bekukho into enje ngaphakathi, You kodwa see, ngoku an ingekenzi. act. Yabona ngoku ingekenzi. Amen. You see, before an act, Ihlala kakuhle quiet. amen, it is quiet. Kanti i-operating system ngaphakathi, izinto ziyonyuka ziyehla, kune-mechanisms Amen. ezisebenzayo. There are mechanisms that are at work. Uzawuzibona xa se-acta ukuba bekukhona le You nto. will see after an act that there were these things inside. That's why omnye umntu wayesithi uba iintliziyo zethu singazibeka zonke sizibeke kule ndawo, umntu kuthe umntu makayothatha yakhe, akekho nofuna uyoyithatha yakhe. Amen. Because izawube ibonakala yakhe uba injani. Amen. Because you will be able to see how your heart looks like. uThixo unobulumko, Amen. God is very ulumke wise. yedwa futhi. Amen. Wayifihla ngesizathu esinjalo. Amen. It was for a reason that it stayed hidden. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngale nhliziyo yabona njengoba uMark enika izinto ezinhle namhlanje. As she's receiving these gifts today, Siyakubongela. amen, we say we Inhliziyo congratulate you. iyamthuka phakaphakathi. Amen. A heart is Apha swelling emlonyeni inside. siyakubongela. Amen. Ayutsho hayi ngifuna uba nguwe. Ubone intozana zabafazazana abancinci. Amen. Ayo sifuna uba nguwe They kuthiwa say we're kuba going to be like you. khona lasithiwa u-village makoti unezinto. Ndifuna ufana nawe. Elo xesha bakhona abafuna umothula kwezahlalwa There kuzo. are people who want to dethrone her from the throne that she is on. Yebo ngcwele. Amen. Inhliziyo inzulu kakhulu. A heart is too deep. Umntu uyakwazi ukuthula. Amen. Someone can keep quiet. Kanti uyacalculate. Meanwhile, she's calculating. Ufuna imini apho azamgqebha ngayo. Calculating a day when he strike. Uyakwazi ukugrupa athi uyakuthanda. Amen. Someone can groom you Kanti and tell njengoba you ekuthanda that akathandi you wena. love. Meanwhile, it is not. Uthanda le nto uyiyo. Amen. Akathandi They ubuwena. don't love you, but they love what you are. Abanye bayakuthanda ngoba Other ukhangela. people, they love you Akathandi because ngoba you're unguwe. working, not because Ngoba of who you ungangakhangela are. If basakuthanda. you may not work, they will stop loving you. Abanye benu Some of you, into esidibene ngayo apho abanye benu. amen, Amen. Into esidibene ngayo. amen, Kuba kusaphuma nje ityhilelo. Jesus, Into esidibene ngayo. amen. Kuba kusaphuma ityhilelo. It is the revelations. Kanti phakamisa isandla abantu bayawa. When I lift up my hand, people are falling. Immediately loo nto ingenzeki. Immediately, when that thing is not happening, People will start to look for a place where those things are happening. amen. Abantu bazawuqala bajonge ke apho They zenzeka are not in love with me. abathandi They are in mina, love with the idea bathanda that I represent. into ke endiyibonakalisayo. Abathandi umfundisi kodwa bathanda ukufunda. They don't love the pastor, but they love the office of the pastor. Ilapha enhliziyweni le. Amen. This is in the heart. Amen. Kuthiwa kunela qala lasathanda ubhala apha eziteksini ngela xesha bekolosiyayo kuthiwa when days are dark friends are few. Amen. That's an agent that you used to say with the days of you. Hallelujah. Amen. Amen. Wayibona laa mntu le nto wayibhala kuba wayibona nyhani ndithi xa ndinezinto abangani bengathi baninzi. Indeed, when I have things, I have many friends. Kanti hayi abekho baninzi abangani. Amen. Meanwhile, friends are not many. Bambalwa la. They are very few. Akuhamba nawo. Amen. These people that you're with, Uba amehlo wakho kamoya kavuleka. if your spiritual eyes can open. Uhamba nawo. Amen. Amen. Yabona into ndiyamthanda Yesu because we have to take the example from him.
Jesus because we need to take an example from him. uyesu ebengumthixo waqobula ingubo yobukhosi wabo wombatha inyama. Amen. Jesus was God and he took a garment of the flesh. Wabhaptizwa He got baptized. waphinde waba nobuthixo. Amen. Ebekwazi uzibona izinto abanye abantu abangaziboni. He was able to see things that other people cannot see. Kwi-Last Supper uhleli nabafundi bakhe. Amen. On the Last Supper, he was with his disciples. Uthi ngokwale nto yasezulwini lapha uthi omnye wenu uzandigxatha. He says, one of you will betray me. Basibuza omnye amla ngeke. Amen. And they say, no, not me. Ngeke. Athi uYesu lona lo uxuza esityeni ngesonka kunye nam. Amen. Inhliziyo ine-capability of betraying someone. A heart has a capability of betraying someone. Ngokunokwakho wena as a human being, ngokunokwakho awunofana uyicinge into yoba umntu ungakubetray. On your own, you cannot think of betraying people. But kunezinto ezifihliweyo eziyinqaba ezilapha entliziyweni yakho ongazaziyo nangawe. But there are things that are in you that you don't know about uyesu yourself. kwakethetha nopetrose uthi wena petrose iinkukhu ezintathu zingekakhalo zabe Amen. sowuphikile. Jesus says you will deny me. And upetrose ngela xesha kuthethwayo kuye At that time, usemandleni he uyamvuthile was in unamandla power. kathixo. Amen. Uthi soze mayineleka umlomo soze mna soze ndiyenze loo. I will never deny you. Well, how to prophet, you have to be careful when you are being prophesied. Amen. Because how to prophet, When I prophesy, akuthethwa lizwi likaThixo kuwe, kodwa ngamanye amaxesha kuthetha inhliziyo yakho kuwe. amen. Sometimes it is your heart. Interpret inhliziyo Your yakho heart kuwe. is being interpreted Interpret inhliziyo yakho kuwe uyibaleke. to you and you run away from Uthi be far away from me. Because prophecy now is prophet. interprets the intents of your heart. Siprofeta injongo zenhliziyo. uyesu akathethi into ivele emazulwini kupetrose kodwa uthetha into evela It kupetrose. is something that comes from you. Uthi petrose umlomo wakho wona uyatsho How to say it. uba ngeke ndiphike Never deny you. uzawusapho ndifa khona You will die but by ndiva it. inhliziyo yakho Your inhliziyo yakho heart itawusapho is saying ndifa you will khona. not die where you die. Jesus. Kathila bahasa. Jesus. Because now when the prophetic spirit comes upon you, Umoya wobuprofeti ukufikela. you do not only hear what God is saying, Nje into ethethwa nguThixo yodwa. but you are able to distinguish, you are able to Kodwa discern uyakwazi nokwahlula the intentions of the heart. injongo zenhliziyo. uPetrus waqonda hayi ukuthetha kuyesa yimi Peter says, this thing that Jesus is saying cannot be true. andifuni nolala Amen. I don't even want to sleep. andifuni oba kubeka ubuthongo mhlawumbi uzawungena I do not want to fall asleep. Maybe a demon can possess me. kanti ngela xesha uyesu athetha Meanwhile, at that time, lapho umthula angena khona. amen, it is when a demon finds a portal. Because you cannot fight the word of prophecy. Ngoba ukwazi ukulwa nezwi lesiprofeto. When uyesu has prophesied, that's why you see the power of prophecy. Amen. When Jesus prophesies. Ubona apho ke amandla wesiprofeto xa uprofetileyo. Noba uyesu akaprofethi uba uzaba nemoto. Even if he's not prophesying that you will have a car, Ungangayikholelwa. you may not believe. Ngoba akathi uzaba nemoto kodwa into ayithethayo uthi by prophecy you will deny me. Uzamdiphika. And ukundiphika kwakho it is a testimony in the heavens. Amen. Ibubungqina ke leyo nto ezulwini. Ngoba uyesu uthetha ngeyezwi. Because Jesus was speaking a word. And iBhayibhile ithi ilizwi alibuyeli kuyeli lapha. Amen. Kodwa yikho kuloo ndawo ithi inhliziyo ine-ability A heart has an ability yokuba into wena ubungacingi ubungayenza kodwa uzibona uyenza. to make you do something that you never And thought of ungacinga doing. uba ibingekho kuwe kanti ibinapha You may think that it was not within you, but it was. ufunda lo Mark 7 uyakubonakalisa ukuthi izinto ezilapha Things that are in your enhliziyweni heart are uthi there. ikhona umona phaa Jealousy,
no more. No one Kodwa said- when this scripture is read, Kufundwa ithi umona awukubulala awukubawa, ithi kulapha phakathi kwale They nhliziyo. are in this heart. Amen. Kodwa umuntu But a person angathi yena isikolo nabo. may say that thing is not true. Hallelujah. The book of Jeremiah chapter 17, What got Jeremiah chapter 17? verse 9. Amen. Verse 9. You are eminently glorious, immaculate. I can go and on, but my words are not enough. My vocabulary is with faith. Hallelujah. Jesus. Siyafunda incwadi kaJeremiah chapter 17. Chapter 17, verse 9. Amen. From verse 9. Inhliziyo inenkohliso ngaphezu kwento zonke. Okay, kunezinto ezikhohlisayo emhlabeni. Amen. Kunezinto There are things that can deceive you, kodwa inhliziyo but a heart inekhohliso ngaphezu kwe is more deceitful above all things. above all. Amen. Hallelujah. Niyazi mos imali yakhohlisa le. Amen. You can be deceived by money. Xa kubekwa i-million rand umntwana angobulala umuntu When a million rand can be put here and you're told to kill someone, you can do that because money can deceive you. Hallelujah. Amen. Amen. Phaa kwincwadi yeProverbs ithi nobuhle. Amen. Benzakazi. Beauty of a woman. Amen. It is deceitful. Amen. Ungakukhohlisa. So which is ubuhle buyakwazi ukudeceive. Beauty can deceive you. Ungadeceive zii-looks, ungadeceive ifika. Looks can deceive you. But ungadeceive nayimali. Money can deceive you. Kodwa ezo zinto zifike entliziyweni. But all those things cannot be compared to a heart. Inhliziyo ingapha A yayo. heart is It more is more capable than those things. Amen. Funda. Verse 10. Verse 9. Inhliziyo inenkohliso ngaphezu kwento zonke. Yes. Isisifo esibi ubani na onokuyazi. Intoni? Isisifo esibi ubani na onokuyazi. Inhliziyo it is a disease. Amen. Apha kuyo ngokunokwayo yabona On its own. funeka kube careful xa iBhayibhile ithi into iyini. Amen. Ukubona xa kuthethwa phaa kulaa ncwadi kaProverbs also and also the book of James. Amen. Nakwincwadi kaYakobi. Xa kethetha ngolwimi uthi ulwimi lungumlilo akathi lufanekiswa It does nomlilo. not say it is a Uthi ulwimi light, but lungumlilo. he says a tongue is a fire. Now ithi ke ngoku inhliziyo apha A heart isisifo. is a disease. Akathi lifanekisa nesifo. He does not say it is like a disease. Uthi ngubani ongathi Who can understand it? amen. Amen. A heart is like a woman. Amen. Inhliziyo inje ngumfazi. Hallelujah. Amen. Amen. Ifana. Amen. Amen. Xa ke sithi phuma uhamba kwakama When he says leave my house, she does not mean that. xa ke sithi hlala akathi hlala. When she's Amen. Loko siyayiva. Amen. Andikafiki naSpencer kuloo ndawo kodwa nizawufika nani kodwa abakhona amaxesha okuthiwe hamba There are times when hamba yapho ukusuka khona you go back where you come from. yiya kulaa mantombi wakho akathethi loo nto. Amen. She does not mean what she's So saying. ubungaphuma ke wena If you can leave, That is why i-class yabona the prophetic class of a woman funeka umfazi i-class yokuprofeta okanye Amen. yesiprofeta funeka ithathele ingqalelo kakhulu.
Jesus. ngoba kufuneka iklasi A yesiprofeto prophetic class, ingahambelani nee-emotions it zakho. needs not to go Ngoba with if your ever the word of the Lord comes upon them, uba kufikiswe and le then nkosi, their heart is not pure, inhliziyo ayikho ngcwele. hey, uzawuthumela isignals ezingezizo. Amen. She will send wrong signals. Mna ndazi abantu ababa nemibono. I know people who had revelations. Amen. Amen. Ndazi abantu ababa nemibono. I know people who had the revelation. Ndandifundele esikhethini bazalwane. Amen. Ndinomama ababili. I have two mothers. I grew up in a polygamous family. Ndinomama. Ngamanye amaxesha unothanda ingatyi ukuba umama. Sometimes I will be told not to eat on that house, Amen. Nathi siyikholwe lo. and you will also believe that. And kuzaba khona amaphupha apha endlini asilawulela wona. Amen. There will be dreams. Ngibona umabala ezo kanye zongithatha. Why? Yintoni isizathu? What is the reason of that? Ngoba bahlanganyela indoda. Because they have a same man. Ayiyo le nto kayithethayo, but the emotions zakhe Iimvakalelo zakhe. zinika amaphupha, It gives her dreams. zinika ii-visions. They give her vision. Amen. Amen. So wonke umntu angavani naye okanye angaboni ngasonye naye unegqirha. Amen. Now everyone That becomes is why a if witch. ever you are a woman here Uba ungumfazi apha, and the prophetic grace is upon you, ubuprofeti bukuwe. funeka uyithathele ngqalelo uyahambelana necharacter. Yabona once You uthetha need to ngecharacter, take funeka uyithathele character very ngqalelo. serious, Ngoba ungathumela isignal ezingezi because you can send wrong signals ngenxeni yentliziyo. because of your heart. Amen. When you are a man of God, Xa uyindoda kaThixo, uThixo amen, God uyakwazi ukuthi can say, uma apha ngosekelela ubani okanye hamba odeyina ubani go and ordain this person. according to wena Ngokunokwakho, ubani akathembekanga. amen, this person is not faithful. Ufana noAnaniya, yabona uAnaniya Amen. xa sexelelwa nguPaul okanye iSaul, Amen. uthi uYesu uAnaniya hamba Jesus says to akhonzazele umkhonzo wakho, Ananias, Sawuli uyeza apha kuthi. go to Saul. Athi uAnaniya lo ebesibulala And ngoku Ananias Saul. saw the one that was killing us yesterday. Amen. Hallelujah. Amen. Athi futhi ebezele kwalo msebenzi apha eDamasko lo. Amen. He was here for the same duty. Athi uYesu lo mntu sisitya ebisikhethileyo. And Jesus said, this is a chosen vessel. And Ananias had to obey God. Ananias had to obey God. Besides his feelings, nobufila njani. Amen. Regardless of his feelings. It is not the same thing for a woman. Akukho njalo ke mfazini. That is why kufuneka wena usetyenzwe kakhulu kuwe. Amen. That is why we need to work on you. Yabona kune-gifts Kunezinto uthixo abanikayo abantu ezihambelana even their personality. that are in line with your personality. There are gifts that are in line. Bakhona abantu abanikezwa i-ministry ye-worshiping. There are people who are given ministry to worship. And then ngokwe-personality okanye ngokwokhiwa kwabo bokhiwe babanamazwi Amen. amanye. They are given nice voices. Now, a person who is given them the gift to worship God, Umntu but onesipho but libe sokuthixo. ilizwi, amen, And the word- lingahambelani nalo. Yabona la. Amen. Meaning that person has to work overtime Laa mntu funeka asebenze to synchronize the gift ukuhambelana with isipho the personality. nepersonality yakhe. Now, xa umntu ongumama enikezwe the prophetic grace, unikezwa When a into woman- ephambeleyo nepersonality. When a woman receives the prophetic grace, he has something that is contrary to her personality. Because i-prophetic Because the prophetic grace ifuna ii-emotions zakho zinyathelele needs you to suppress your emotions. Amen. Amen. Usikelele uqalekiso. Less when you are being cursed. Ifuna loo nto yona. Amen. What is that? Ithi apho kukhona kuthiwa mabehliswe, ithi wena uyaphakamisa. Amen. You exalt when people are put down. I-prophetic grace ezakuxelela ukuthi
lo mzalwane usanda ukuphuma enkonzweni yakho ebethethe kakubi ngawe, i-prophetic grace ithi uthandazele ngoba kune-promotion emlandelayo. Amen. The prophetic word can tell you to pray for I-emotions someone. zakho ziyakudlala wena isikhuluma. But your emotion can hinder you from making that prayer Uthandaze a different prayer. and make a different prayer. Uphambanise izandla ngolu hlobo And njengo cross yakho. your hands like this. So that is why Ingakho, akuba sifuna uprofeti. Babona abantwana bam baprofeti. amen. It's not like we don't want you to prophesy, Kodwa but sazi ubuqhetseba benhliziyo. amen. We know how deceiving a heart can be. Ithi apha kwi-New Testament ithi inhliziyo iyamchana even nomnikazi wayo. Amen. A heart can deceive you. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Inhliziyo yakwazi ukuthi hayi Nkosi siyathandana nje. Amen. Ngomso abe yinja lo muntu besithandana. Amen. Hallelujah. Because inhliziyo kulapho imizwa yonke istorage yakhona. Because a heart is where all emotions are stored. And lo Thixo simkhonza akakuzwa ngemizwa. And this God that we worship is not a God that we worship with feelings, but we worship Him in spirit. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ndikhumbula sasavula inkonzo kuthi le nto yokuthiwa ngu-MC apha kwencebakazi kuthi kwakuthiwa kuvula inkonzo. Amen. So xa sivula inkonzo uba ungumzalwane bekungekho program ukuthi inkonzo izawuvula kubani. There was no program to say so and so is Now going to do this. bekunyanzeleka as a brother uba ukhona Amen. As a brother, you're not a pastor. kuyanyanzeleka ukuthi ubambe inkonzo xa ivula inkonzo. You had to be a program director for the day. So that ivula inkonzo that figure Amen. ihleliwe kanti ihleli ivula inkonzo. Amen. Amen. Ivula inkonzo ndithi ndisahlabelela kumandi utata usenza afika ngomapha Bishop Zenzo would stand next to me. athethe le nto ifunekayo. Amen. And speak what is needed. Ndizawuhlala phantsi ke mnake because ayikho le nto yenzayo. Amen. I'll just sit down because what I'm doing is not right. Ngomso bendiphinda ndibe kabeni ophinda ndiyovula inkonzo. Amen. The following day, I will go and open a service. uba ndi-ofendekile ndiofendeka la 5 minutes. If I'm offended, I'll be offended Kodwa for 5 ndawuphinda minutes. ndizovula inkonzo. But I would come back. Amen. Ibe ndimo yakuye ndilintana ndizohlambula because It will be me who will come ingapho back and ndibonile say, ndenze le nale that I've nale. done this and ebengandisusi apha xa indazi wadibekanga. this. Amen. He wouldn't remove me when he knows Kodwa that xa I'm ndingamanga kanje ebendisusa He ndingatshomo. would remove me before I even confess. Ibindenza ngomna loo nto leyo uba every day ndifike ndisithathu uba ndiyazi ngosuba umzalwane kufuneka asebenze. Amen. I know as a brother I had to serve in a church. Bendifika kwendithathu hayi ndenzelena I lenalela. would say, Father, I'll Ande isandla. He would pray for And me. then kugqityiwe ndihambe ndiyovula inkonzo. Xa ndivula inkonzo ndiyazi ukuthi imithwalo yam yonke ndiyithulele kuwe. And I've offloaded. Noba uzawuthi mandithandazela abagulayo, Even if you uzawathandazela abagulayo say I ndingenangxaki. pray for the sick, I But want to have abantu esinabo namhlanje people kodwa that we have today, people that we have. inhliziyo iyabakhohlisa. Amen. Iyabakhohlisa inhliziyo. Baphakamisa izithiyelelo more than i-holiness. They uplift the revelation more than Baphakamisa i-prophetic gift more than they i-holiness. exalt. Bathi makubele nge-holiness. As long as they can see, as long as they can prophesy, as long as they can have visions, it doesn't matter uba bavuka phi. It doesn't matter uba balala phi. It doesn't matter uba bathetha phi. It does not matter when they speak. Abantu esinabo because Those are the people. abayigcini inhliziyo yabo. They do not guard their heart. They don't guard their heart. They do not guard their heart. Ungagadi inhliziyo yakhe. Someone who keeps watch of the heart. Uyazivala izinto azivala. Those things that you hear. Xa kuziwa nolwimi When kuwe. worship is Uyazivala ukuthi mzala wam soza nolwimi. do not come Ngoba uzawundiphazamisa. because you will disturb me.
abashumayeli ngathi sijilelo kodwa abashumayeli ulwimi. They preach like it's a revelation, meanwhile it is gossip. Because inhliziyo ikhohlisa abambili. Because a heart is a deceiver. Itshilo when the Bible says guard your heart with all diligence. When the Bible says, "Qaphela inhliziyo yakho ngakho konke ukunonophela," Beka amajoni. put soldiers in place. Makungangenwa nje ngamehlo wakho. Amen. Makungangenwa nje kwezindlebe zakho. Jesus. Makungangenwa nje lula. Amen. Wonke umuntu Allow no evil access. ukuthetha ntoni umuntu ehlambelayo egcolileyo uzawukwazi Amen. ukuthetha kuwe. Jesus. Abantu funeka bakwe People need to fear Ke ngesizathu soba wena usoyikuthi. for a reason that you fear God. Ngabanye abantu siyakwazi ukubona kusixoxa indaba zibe right. Sometimes you can have a conversation, a good one, Usathana angenelele kule 30 minutes yokugqibela. and then in the last 30 minutes, the devil can hijack the conversation. Amen. Funeka ube nawo amehlo ukuthi yabona ke ngoku le ndawo siyakuyo masingangeni. You need to have strength to say, now let us not go there. Masiyibambe le ndawo. Amen. Let us hold it there. Ngoba izawusijonga, izawusijonga. Amen. Because it will defile us. Siyavana bantu. Amen. Siyavana bantu. Keep your heart with all diligence. Amen. Ngoba izinto zobomi zihamba apha. Hallelujah. So inhliziyo ine-ability to be offended. A heart has an ability to be offended. And i-offense Izikhubekiso. sikwenza ukuthi amehlo wakho abe offense blinds you. Blinds your Amen. eyes. Iyeke ikuvale namehlo. Iyazivala neendlebe zakho offense. It can even close your ears Ikunike ezinye iindlela. and give you another pair of ears. Hallelujah. Yabona bakhona abantu abangazazivayo ngokubantu. Amen. I-problem yakho kwathiwa kubo ndinenyoka. Amen. Ngoku laa nto yathethwayo Now what they heard. uthi sekefuna undibamela ngenxeni yoba kwathiwa Amen. laa mntu unenyoka. Because of what Akakwazi they uliva ke ngoku. that Because what? person cannot hear what they say. They were offended that lo mntu bebemthembile kanti unenyoka. Jesus. Kutsho bani lokhu? Amen. So yonke into noba ilungile noba ilunganga. Even if it is good or bad, Amen. what your Hallelujah. heart. Amen. Yabazalwane. Abantu endabakhulisayo ngevangeli People that have groped in salvation, abakwazi ukubamba sana they cannot give me a handshake. because of offense. Amen. Ngenxa yokukhathazeka. Yalo. Amen. Amen. It's not like abantu babuzana ngoba like okanye asivani okanye si-avoidana. Amen. It's not like we're avoiding each other. It's a matter of uba isisanda. It's a matter of bringing you a hand. It's that matter. It's like that. And noba uphinde wenza kwesibili Even if you came for the second time, that person will make you to see that he does not want to shake your hand. Hallelujah. Why? Ngoba kutheni? Because of offense. The offense ikunikeza indlebe. Offense can give you another pair of Because ears. ikuvisa izinto obungazivanga. Because you hear things that you did not hear. Hallelujah. Amen. Ngoku ebengqinuma amabheki ukhona umuntu ozawuvenya into ebengayithethi. Amen. There's someone who's going to hear what she was not saying. Ukhona ozawuthi yabona bebhekisa kubani. Amen. Thina besicinga kuzokwenza uThixo. We know she was glorifying God. Bakhona abathi ebebhekisa kubani. There are people who are going to say this Ngoku was beshumayela directed bakhona to bathi hayi ngoba thethayo uphendula laa nto ndithethe ngubani. Bakhona bavalo. There are those who hear that. Thina sivuthiko We othethayo. hear God who speaks. Kuzukiswa yena besingayazi uba kuthethwa We nabantu. did not know who it was directed to. So i-offense ikunika ezinye iindlebe ikunika amanye amehlo. Amen. Offense can give you another pair of ears and eyes. Umntu umbona ngamehlo uthando. Amen. Someone that you used to look at with love because of what you heard. Ikwenza ukuthi umjonge ngamanye amehlo. Amen. It can make you to look at that person in a different manner. Siyabona bancane. Amen. There is corruption in men. Amen.
kune-corruption ebantwini. emehlweni amadoda. Amen. The eyes of men. Because yonke into enxityweyo amadoda ingathi kunxityelwe wona. Amen. It is like people are dressing for them. Iphazamisa nentshumayelo yawo amadoda lawo. Amen. Can even disturb the preaching. Awushumayela njani ingaqala? How are we going to preach if we're not dressing properly? Awushumayela njani ingaqala? Amen. Ingathi benxityelwa wona. Bekunganxityelwa wena. Hallelujah. Amen. Siyayivala indawo. Hallelujah. It is not for you. Akuxutyelwanga. Asithi bakunganxitywa kodwa uba kunxityiwe okanye akunxitywanga akunxityelwanga wena. Amen. Bekungenzelwa wena. Amen. Hallelujah. Wena into mele uyayenza What you need to amehlo do, wakho. you need to fix your eye. Uyesu unikile icebo yesu likhuphe lihlo likusukuthi. Amen. Uthi uba liyakuhlupha ilihlo lakho If you're likhuphe. bothered with your eyes, So that uzongena uyinyori. amen, enter the kingdom of God. Kwi-New with Jerusalem njalo light. uba ungena unamehlo amabini uye ezihogweni. Amen. Which is letting offendayo. When it's Take it offending away. you, walk it If your out. eye offends you or if your arm offends you. Amen. Amen. Hallelujah. So izinto ezininzi njengoba iBhayibhile isitsho isithi azikho ngaphandle Amen. but zingaphakathi. Many things are not outside, but they are within. Le perception obanayo The wena perception that you have xa ujonge umuntu ongusisi when you look at a woman, ingxaki lapha phakathi the kwakho. problem is inside you. It is not with that person. Wena kumele ukuthi perception yakho Your perception. it must not be fed by what you see. Amen. Mayikondliwa ke into oyibonayo. Ilihlo lakho malingondliwa yile. Amen. Your eyes may not be fed by what you see. Hallelujah. Amen. Asithi inhle okanye irayithi okanye ilunga kodwa sithi ilihlo lakho lona We say your eyes. nekuligcina. Amen. You need to watch your eyes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So nabantu abangosisi Amen. With ladies as well. ukunxiba kwabo Amen. They are dressing. mabanganxibi ngokathi bebenxibela thina. They need not to dress like they're dressing for us. Amen. Amen. Hallelujah. Uba khange unconywe uzayolila esipilini. Amen. What is wrong with me? What is wrong? Why is there not anyone complimenting me? Amen. Amen. Kutheni ungekho umuntu uncomayo? Ubunganxibelanga thina. Amen. You did not dress for us. Hallelujah. Amen. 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 Siyabulela ngabangcwele. The book of Psalms chapter 51 verse 17. Ncwadi yeNdumiso chapter 51 verse 17. But into ebalulekileyo uThixo uyayisebenzisa inhliziyo. Amen. God can use your heart. Yile ndawo uThixo afuna usebenza ngayo. Amen. It is Amen. what God wants to Hallelujah. use. Amen. So njengoba uThixo uyisebenzisa noSathane uyakwazi ukuyisebenzisa kwale nhliziyo yiwani. Amen. Hallelujah. Sivele bangcwele. Amen. So funeka siyigade inhliziyo. We need to keep guard of our hearts. Hallelujah. There is a prayer that David prayed. Kunomthandazo wathandazwa nguDavide. uDavide wayelixhoba lenhliziyo. Amen. David was a victim of a heart. Uba wawunombona uDavide wawunombona ubone xa ubukela abapopayi othome nje Amen. xa lapopayi bethiwe ngehamile uDavide belixhoba lenhliziyo ibimkhitha ngolaa hlobo. Amen. David was a victim of a heart. Because ibimdeceiva to the point that athathe amakhosikazi wabanye abantu abulala abanye Because he abantu. used to kill other people and take their wives. Eyivalanda. Amen. I-state awayekuso mani sasisibi ngayona ndlela ade abe nezinto azithethayo athi ndikhawulele esonweni ndade ndazalelwe He used to say he was into ayibonayo conceived ngomfaka in sin. ubona ndisoka. But what he saw, it was only a sin. Uthi xa kecinga ucinga ngesoka. Amen. Xa besenza wenza isoka. He did Athi ke ngoku ndiyayibona le nto no. I see. Kwangoku ndiconceive Even when esaleni. I was conceived, Ndiconcivele kuso I was soka. conceived in Ndaphinda ndazaleka kuso. I was born into this sin. Hallelujah. Amen. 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 But uDavide nomthandaza uthandaza. But David has a prayer that is making. Hallelujah. Amen. Amen. Uthi uThixo, He says to God, Lord, Nkosi, cleanse my
Hlambulula ke inhliziyo yam. wash my thoughts, Amen. Hlambulula ingcinga zam. cleanse my intentions. Amen. Uhlambulule ke ingcinga zam nenjongo. Inhliziyo yomntu iyakwazi uhlambulula. Amen. A heart can be cleansed. Iyakwazi njengoba ine-ability yokuba ibe mdaka iyakwazi uhlamba. Amen. It can be cleansed. So you are not in a difficult state. If ever ungambona uDavid uba If wayedala. you can see how David was. Hallelujah. Amen. uDavid wayinto yonke eyenzekayo elizweni lomhlaba. David was everything that was happening in the world But today. uThixo waqhubeleka But wamsebenzisa. God continued to use him. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So ndizama ukuthini? What am I trying to say? God can use you as well. Inkosi ingakusebenzisa nawe. And God can cleanse your heart as well. Inkosi ke ngayihlambulula inhliziyo yakho. Ngizawucela ufunde chapter 51 verse. Amen. Amen. Siyafunda incwadi yendumiso chapter 51 Verse 17. verse 17. Imibingelelo kaThixo ngumoya owaphukileyo. Inhliziyo eyaphukileyo, etyumkileyo, uThixo akayikuyidela. So uThixo xa usiza kuye, When you go to God, your heart has to be broken. inhliziyo yakho funeke kuthi yaphuke. Your soul has to be in anguish. Amen. Ithi uThixo yona nto akholiswa yiyo leyo. It is what Ithi pleases into njalo God. xa ke siza kuThixo uThixo akakwazi umdespise God cannot despise such a person. because you are coming with a broken spirit. Amen. Ngoba uza nomoya You are coming with a owaphukileyo. broken heart ukuthi le nhliziyo ingabe nguwe wedwa Thixo onokwazi ukuyenza. Amen. Ilunge, God is the ilunge. only one who can fix the heart. Imali yami ikhona yona kodwa yenziwe. The money can do nothing to this heart. Inhliziyo ine-ability yoba ibe noxolo. A heart has an ability to forgive. Andonoziyana ibe noxolo, ibe Amen. ne-peace, It has an ability to forgive. ibe ne-peace. Amen. Not the ability to forgive, but the ability to have peace. Amen. Siyayiva le ndawo. Amen. IBhayibhile ethi uxolo that surpasses all understanding. Amen. Inhliziyo can have that kind of peace. Xa usenza isigqibo ube nesigqibo uthi kungangenanga mali ebhankini kodwa inhliziyo yakho ithi soyifumene. Amen. A Because heart there will is say you peace. already have it because There is peace in your heart. Ube nezinto othi kodwa le nto ndiyayazi ngoku ndingayibona kodwa ndiyayazi uba izawukwenzeka. that it will Because there is happen. peace. Because there is peace. Into ekunqumlela i-fasting. Amen. I-fasting ubusithi wena uzaba ne-21 days uthixo ayinqambe i-fasting in 7 days iba yi-peace. Amen. It is peace. When you are praying into ekhupha kwi-fasting uxolo. What makes you to live a fast, it is peace. Amen. Ayingombono kodwa It is not uxolo. a vision, but it is peace. Sisizawushumayela ngale nto yoxolo. Because Amen. inento eyenzayo le nto yoxolo. There is something that it does inside. Uthi uyesu xa kethuma abafundi bakhe When Jesus was sending his uthi disciples, sanuphatha nto this is carrying nothing. sanubana ngozimbili Don't have another pair of garments. sanubana zinto zakwalela sanubana ngxaki yamali A bag of money, uthi kodwa kuloo mzi nithe nangena kuwo. but into the house that you Hlalani enter kuwo. to, you need to stay there. Amen. Amen. Ithi noxolo lwenu lube phezu kwalo mzi. And the peace of and your peace will be upon that house. Hallelujah. Ithi funeka nikhangele indlu yoxolo apho uxolo luzamfumana khona nihlale Just apho. find a Ithi house uba that loo is- ndlu ayinto indlu yoxolo. If that house will be Ithi the house kumani of kuyo peace, nivuthulule iinyawo zenu. dust off your feet, Into eniphumayo niphuma noxolo lwenu. you live with your peace. Bakhona abantu abangenamali And bakhetha uxolo. there are people who don't have money, but they have peace. Abanazithilelo banaziprofethi kodwa They don't have revelations, but they xa have peace. befika kwabo bafika nalaa peace. Amen. They just bring Bafike peace. egiliyeni niyi-curtain mouse xa befika bona banishiye ningeyo-curtain mouse Amen. because baze noxolo. Because they have brought peace. And that ability is only found in the heart. Amen. Ifumaneka enhliziyweni ke leyo nto. So inhliziyo ine-capabilities. A heart has So kufuneka capabilities. nje sikwazi ukuthi thina sikwazi uyi-fine tuna We need to just so find that it izawufikelela kule ndawo so ifunwayo. that it can arrive. Awucela siphakamise Shall we impilo. all stand on our feet? Bawo xa ilahlekayo
Jeremiah chapter 31 In Jeremiah chapter 31, uzisa isiprofeto sokuba iJerusalem izawuthini. he brings a prophecy that Jerusalem will be captive. Kodwa phaa kuchapter 7 unesikhala akhala But ngaso. in chapter 7, there's a cry that he has. Uthi ndithe xa ndilithethile ilizwi likaThixo He says, after I have spoken this word of God, ndilithethile ndafunelwa ngabantu. amen, and people were against me. Uthi ndiprofetile kodwa esi siprofeto sitye inyama yam sitye umzimba. I have prophesied that this prophecy Sindifake empolongweni has esi finished siprofeto. my Ngoba flesh. ndiprofeta into engathandwa ngabantu. Because I prophesied something that is not Ndithi loved. eli lizwe ndikulo ndithi lizawuthathwa lizawusiwa ebhabheli. Abantu abasithanda eso siprofeto. Uthi ndisike ndasisivulelo sezwi lam I am a endithethileyo. victim of the voice that I have spoken. Uthi kodwa le nto ndithe sendingafuni ukuyithetha kodwa yaba ngumlilo emathanjeni yam yafuna ukuphuma. Wanted to come out. Uthi uJeremiah ndicaphukela nomhla endazalwa ngawo ngoba uba bendiyazi uba le nto esi sipho sizawundizisela iintshaba ngolu hlobo ngendingasithathanga kuthina. Have received this. Uthi ndiqalekisa nalo mntu wazala endaba ezilungileyo esithi ngonyaka othile uzawuzala unyaka. On this day you will go. Uthi uba wayengatshongo. If that person did not Uthi uJeremiah I wish uba isibeleko sikamama msabala idwaba laso. my womb was a Ngenxa nje bakhona abantu abathethile, bakhona abantu abaprofetileyo, kodwa iziprofeto zabo zibenze baxabana nabantu, zibenze balahlwa ziifemeli zabo, ngenxa bakhethe into kaThixo. They chose the gospel of God. Kasikaphataya, talikaya, tosikapaya, likatapa. Kuneentliziyo ezinjalo, There are hearts that are like ezinamanxeba ngoba bebambe mamela hearts ubisi. that have moved Anamanxeba obizo. to the calling. Kasiketayila. Jesus. Isizathu The reason wathi ewe, you accept, wathathelwa bucala, you were sidelined, wakhethwa, you were chosen wasemaphakathi, out. Amen. wavuma, You are wasemaphakathi. from the eternity. Izinto ezehla kuwe Things that are happening. zehla kumele They zehlile. are needed to happen. Kuwe akuhlangana ungehliyo kuwe. Akuhlangana ungehliyo kuwe. Kuyanyanzeleka bakushixele. They have to speak at you. Kuyanyanzeleka bathethe kakubi They ngawe. need to speak ill about you. Kodwa umyalezo kaThixo But the message of God, ukhona njalo ngumlilo amen, emathanjeni. it is like It wants to come out of you. Uphuma kuwe. It wants to come out of you. Jesus. Sakatakaparate skaya dahasa. Lataparata kasaya dahasi. Jesus. Likataparata saya daba. Noba ngawapha amanxeba. Amen. Akhona amanxeba ngokhambe bembuza. There are wounds Uba kwenzeka that ntoni? are asking what has happened. Uthi uDavide xa And bebuza David kwenzeka says, ntoni? what Uthi la manxeba these ndiwabonayo. wounds that you see, Uthi ndiwafumene endlini. I got them at home. Uthi ndiwafumene kumhlobo wam. Andiwafumana ngakude. Not from a Kodwa ndiwafumene kumhlobo not wam. from a friend. Katalebahasa. Lift up your hands. Phakamisa izandla. Lift up the issues of the heart. Iingxaki The zempilo. issues of the heart. Iingxaki- Kulungiswa the issues of the heart now. Amen. Likatapapaya dadebababa. Uthi uPawulos Now Paul says, uthatha isiprofeto esiprofetwe kwezeki. the prophecy that was prophesied to Ezekiel, Uthi abantu bami ndizabanika umthetho omtsha. Ndizabanika umqophiso you omtsha. command, Uthi ezihliziyweni zabo they are hard, ndizawubhala umthetho kaThixo. write the law Ndiza of God, kulisusa inhliziyo elitye. remove the heart, Ndibanike inhliziyo kamoya. the heart of Osakapatapala diskayada. Ratapakataya. Unenhliziyo ifumanayo. Sakapapaya leti. Noma imikile kangakanani inhliziyo. Kodwa iyathanjiswa. God. It's soft. Sakapakate. Amen. Ritapale etaya. Jesus. Masatapala tasakataya. Itapapaya tasaya. I want you to come forward. Jesus. Ndifuna ukuthi uze ngaphambili. If you are suffering Amen. from a spirit of offense, If you are suffering from the spirit of offense, sikwenza ukuthi izinto ungaziboni kakuhle. see what it makes you not to see things I clearly. want you to come. Ndifuna ukuthi uze
Kunezinto ozaziyo abantu abazithethileyo ngawe There are things that you know people have spoken about you. and that has offended you. Leyo nto ke iyakuqhubekisa. This is your time. Ungajongi nabanye abantu. Ixesha lakho, don't look at other people. Oh, Shakapaya Davis. Lift up your hands, both of your hands. You have to be mindful of this. Kumele ukuthi uqaphele lento. Whatever you came with here, Nantoni na oze nayo. if ever you came with unforgiveness, Uba uze nokungaxoleli, if you came with grief, uba uze nokusiba. if you came with strife, Amen. Ba uze nosizi. if you came with ubukraka Amen. benhliziyo, If you came with the bitterness of the heart, make sure in the prayer that you are about to pray thandazo lesizomthandaza that we are conducting a burial ukuthi Service. senze umngcwabo for those things. wezo. It has to be testified ukuthi namhlanje sizingcwabile. Ugcineke that you have Glory been. to It Jesus. will not resurface again. Oh, yes, Jesus. Ndifuna nabo noba ubujonge abanye abantu ngamanye amehlo, ndifuna ukuthi uma uphuma ngoku kule nto, If ye now, uphinde ubajonge ngalaa mehlo nalo ubajonge. the eyes of love. Uyazi uba bekungenzi bona kodwa ibingusathane besenza ngabo. Funeka uyazi ukuthi abo bakofendileyo ibingeyingabo kodwa ibingusathane besenza ngabo. Wena kumele ukuthi ubaxolele uvule inhliziyo yakho. I-forgiveness yebhayibhile ithi uyaxolela kungekho sizathu. Kungena nobangela uxolele unconditionally. Uxolele ezingaxoleleki. Ubaxolela bengezanga abayizothi bayaxolisa kodwa ubaxolele. Ngoba when you operating with the spirit of love, the spirit of Christ is the spirit of love. That is the spirit they given you. Njengoba nizilapha ngaphambili bakhona abangezanga bangaphambili bahamba nee-cage bakhona imiphefumlo yabantu nongaxoleli bayikhonile bahamba nee-cage apha emveni kwabo. Ndifuna njengoba nindibona ngamanye amaxesha kandithandazela umntu ndimbetha kule ndawo, it's because of a cage. Because kunezinto ekumele ukuthi zisuke emqolo, uzithwele ngomqolo ziyamsika. Kukho abantu abafaka abantu kwi-cage zongaxoleli ngenxeni yenhliziyo. Oh, Shakabayana Hasaya. Likatabayana Hasaya. Ratababasata. I want you to kneel down. I want you to kneel down. I want you to kneel down. I give myself away so you can. I give myself away so I give myself away so you can. I surrender, I surrender, I surrender.
uthi uYesu sonke sisindwa imithwalo Jesus says, all of us who are weary, uthi masize kuye we need to come ngoba yena to uzawusinika him because ukuphumla. he will give us rest. Whatever burden that you have, Nawuphi na umthwalo bese cast it upon the feet of Jesus Christ. asiwuthathele ezinyaweni zenkomo. Cast it upon the feet of Jesus Christ. Amen. We are all praying. Baba wethu namama siyabonga. Sizisa kuwe ke moyigcwele kusami imithwalo. Bathethile Nkosi ngathi. Baxokile abaxokayo. Kodwa siyaxoka. Bazenzile abazenzileyo. Kodwa namhlanje we give them to you. We forgive, we choose to forgive. Oh Lord. We choose to forgive. Ngegama nangegunya likaJesu. Uyinkosi ephilileyo. Uyinkosi enamandla. Uyinkosi engcwele. Uthembekile wena. Uyinkosi ephilileyo. Sihlangule ke moyigcwele kulamachain ongaqondile. Sihlangule kulamachain ongabi naxolo. Siyathoba kuwe Nkosi. Sivile Nkosi sobona. Thixo wethu namandla. Siyathoba. Kodwa Nkosi uxolo. Thixo wethu namandla. Sihlabe Egameni likaJesu ngegama lakho. waseNazaretha. Siyathoba. Zawahathi. Unkulunkulu wethu Siyathoba. egameni likaJesu waseNazaretha. Moyo igcwele. Moyo namandla ngegama likaYesu. Oh yes Jesus. Kwenizonke Thixo wethu. Let our hearts be pure. Sihlambulule inhliziyo yethu. Sihlambulule inhliziyo yethu. Likapapakatakapakates. Setetekapekatekapa. Likatekapekataka. Likitekekapa. Lahatakapakata. Lakatatapatata. Itapata. Eteketekepeka. Tatapatapapa. Tatapatapa. Tetepekokopa. Tatatokotekepe. Tetekepekata. Tatate. Itapapatosa. Tepeliata. Ilatosapata. Likitapaka pataya. Ilatosepeta. Ikapato kotapa likata. Likatapato sepeta parata. Likapato sapato. Likapalatiasa. Likapanto kosa. Likapeliitaya. Usibonile ke moyigcwele ukuba ingxaki ziphakathi kwethu. Ulapha phakathi kwethu. Ungaphakathi kwethu. Ungaphakathi. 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 Lokhu umphakathi. Ungaphakathi. Ebese ngababulisi sababulisa. Ebese ngabaxolelisa abaxolo. Siyavuma phambi kwakho Nkosi yakuxola. Siyavuma Nkosi ukuhlambuluka inhliziyo yethu. Siyavuma. Bese ngabafonele sabafone. Siyavuma. Asevulekile umthwalo
Mamelani, ndibona amazulu evulekile phezu kwethu. Hallelujah. Mamelani, ndibona ukukhanya okuvelayo phezu kwethu. Jesus. Bonke ubumnyama bususiwe. Amen. Kukhona ukukhanya phezu kwethu. Amen. There are doors that will start to open now. Jesus. There are doors. There are Amen. doors. There are doors. They will start to open because you have opened your heart. Amen. You have opened your heart. Apha kuwe kunesejari eyenzekayo. Amen. Surgery. Amen. Uye waluvumela olutyalo. Uye waluvumela olutyalo. Amen. By that reason, the doors are opening. The heavens are opening upon Oh, your life. yes, Jesus. We have led. We have led. Amen. Ngegama likaJesu. Hallelujah. Ngegama likaJesu. Jesus. Let there be light upon your lives. Hallelujah. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Let there be light. Hallelujah. I want us all to pray and thank the Holy Spirit. Siyabulela Longile Nkosi, longile Thixo wethu. sibonga wena ke mfundisi. Enkosi sibabantu. Enkosi Jehova. Enkosi liwa nabakholwayo. Enkosi nkulunkulu wethu. Thixo wethu namandla. Indlela engaka senzela yona. Thixo wethu egcwele. Phinde wasikhumbula. Nkulunkulu wethu onamandla. Uhlamba inhliziyo. Nto yona Thixo wethu yake yazima. Thixo wethu onamandla. Ubifihlakele. Thixo wethu onamandla. Kodwa uyatyhila wena Nkosi. Utyhila konke. Thixo wethu oyingcwele. Ubeka Nkosi emehlweni wabantu. Thixo wethu oyingcwele. Enkosi bawo. Uyasikhulula. Thixo wethu onamandla. Ukuze sithi sihamba. Sihambe imizimba ilula. Thixo wethu oyingcwele. Enkosi simakade ukubhakwa nguwe. Thixo wethu oyingcwele. Mxolelanisi wethu. Nkulunkulu wethu onamandla onke egameni likaJesu waseNazaretha. Enkosi moya wokuphila. Enkosi moya wamandla. Egameni likaJesu waseNazaretha. We love you, Lord. In the name of Jesus. Kube njalo. Kuze kube.
andifuna uvalela ngaphandle abantu that abafuna ukwamkela uYesu. Uba ukhona phakathi kwale ndawo awuzange uthi ewe kuYesu, uYesu uyamkelwa, uxolelwe izono, usindiswe. If ever ubu-backslidile ufuna ukubuyela kuThixo, lixesha lakho lokuthi ubuyele enkosini. Igamiswa elo thuba ndiyakuvulela. Inkosi ikuhlangule, inkosi ikusindise egameni likaJesu. Sakubala ke kube kahlanu ukuba akekho umntu ophakamayo, ndizawugqithela ke kuba olandelayo. Abafuna ukwamkela uYesu, abafuna uzenzela ikhono lokuthini. 1, 2, 3, 4, 5. Amen. Kuhleke bangcwele. Umba ke ifuza sigqibile ke for namhlanje. Amen. Singagcina ngekhaya. Amen. Hallelujah.